Aize, anui gu church building tew su ra hangge, sei, zang ra keube kang de lei. JCB ne tok pa kai ra be. Zang dai am de. Gan chi lang pe de ni. Zang su am na. Ati te ra hang a. JCB ne pui za kai ya. Thang ma de lei. BM bo kang le ni, hang le bo kang le keu lo le, tew ngau le ya. Ai. Na ran chi lang be na de ni. Hang le medam tew ta kai ba kena de lei. Pau thum ramme zang keu kam ma be koi ni. Zang loi de ne pung hang rangge. Tata kena ku la de ni. Aize mbeu ki da. Ram pa gu quarry de lei. JCB ne kui pat ting a be. Zang rai mak te na, dolak pei ge. Zang pa kai lu ze, pung dai ra hangge. Ka presi la de lei. Ya kau trip ke la trip mingeu zang pa mak da zang le. Trip mingeu zang pa gu, belcha mingeu seruk tu lei sei di kau sui. Ni. Ai, sama kilo zang pa la ni. Plang, plang zang la di. Zang kam ne ran chibi be le da. Anggeu, anggeu ki de lei. Mbeu ki, mbeu ki. Barak, barak heu ze pau nggeu ki de lei. Mai tri ke de set. Mai ai building gu secretary. Ai ge member, finance, treasurer, building gu treasurer, finance gu secretary, driver, ke lu ze mai ta sang la lei ni. Ai de ne finance secretary, building secretary. Ai ze volunteer me ramme, youth me, ke lu ze ne ka. Namai trik, kreu de se mai. Mbui gu quarry ge keu lu ze, merong pa ge. Ai ze ne ka pung na hi ge. Pui pri si rum lai ze. Ai ze namai. Gu ta bam ze progress ze ne ka video recording tew da.